Zdravo. Ovo je Angel baterija i punjač. Odlučio sam početi ulagati u ove alate ručne na baterije zato što u podrumu u zgradi u kojoj živim nemam struje, da mogu sad spojiti neki mali cirkular ili neku brusilicu ili tako nešto. Pa sam odlučio krenuti s ovim akumulatorskim, znači alatima ručnim. I usput bila je u FIS-u neka akcija, bila je godišnjica FIS-a ovdje u Banja Luci, pa je bila akcija 20% popusta na alat. Tako da sam ovaj punjač, brzi punjač sa baterijom od 3 ampere časa dobio za 100 maraka, to je 50 eura, a kupio sam i ručni cirkular, on je bio 169 maraka, ali na akciji je ispod 130 i nešto. O njem će biti više u nastavku videa, ali evo da vidite šta ima ovdje kad kupite ovako pakovanje sa baterijom. Nije nešto teško. Napon na bateriju je 18 volti. Ovo je brzi punjač. Ne znam da li postoje spori punjači, ali ovo kao high speed charger. Znači ovo je bukvalno otvaranje sad po prvi put. Ovo je punjač, rećici, ovo je baterija, ovo je uputstvo. Uputstvo je na više jezika. Garancija je, mislim, 2 godine. Na alat sigurno, a na bateriju ne znam. Od dana kupnje traje 2 godine za proizvod za kućne majstore, godinu za proizvod kupuju pravne osobe, 6 mjeseci za baterije i punjače. Znači 6 mjeseci je garancija na bateriju i punjač. Sad kod ovog punjača, znači punjač se može okačiti na zid, ima ove rupice, znači da bude okačen i onda vi samo bateriju na njega ovako nakači. Znači baterija se ovako okači, baterija, i ona se puni. Ovo se ušteka u struju i to je to. Sad Angel se hvali da je ovo neka nova tehnologija što se tiče baterija, tako da nema memorijskog efekta, brzo se puni, može stajati, može se prazniti, sve u pitanju su litijum-ionske baterije. Ovaj konkretno od 3 ampere časa, inače raspon ove baterije idu od 1 ampere čas do 5,2 ampere časova. Znači, sad ćemo mi to spojiti. Evo. Palili smo. To radi. Sad ćemo početi da vidimo uputstvo, da li šta kažu za način na koji se puni. Ovo je ga list. Charging time, znači vrijeme za koje se baterija napuni. Znači konkretno ova baterija od 3 ampere časa se napuni za 60 minuta, najmanje. S tim što ovdje postoji indikator koliko je baterija puna, a i ovdje na samoj bateriji postoji indikator koliko je baterija puna. I sad konkretno, znači svaka baterija ima ovaj ovdje indikator. Kad se stisne ovo ovdje dugmence, vidite koliko je puno. Znači kao u 3 banke je podijeljeno, 2 su pune, 1 je prazna, znači možemo reći da je ovo na 66%, znači 2/3 su pune. Samo slajd i vidimo sad. I sad je pustimo da se puni. Baterija se napunila do kraja. Skidam iz punjača, nije se ugrijalo uopšte, da vidimo šta će ovo pokazati. Znači pokazuje sve 3 da je dobro.
bila o kojoj sam pričao, znači ručni cirkular na baterije. Što imamo u kutiji? Znači, u kutiji imamo ručni cirkular, dođe u kesi. Ovo, što ovako izgleda. Znači, to je cirkular, uputstva, graničnik. To je to. Nema više ništa. Što se tiče samog cirkulara, ovo ćemo skinuti. Ovo je, koliko se vidi, TECS 18 Li Sol. Kako on radi? Znači, baterije se stavlja ovdje ovako tu, sa donje strane. I imate kočnicu, mislim to je sigurnosni kidač i znači dok to ne stisnete, ona neće da radi. To je to, sad ćemo skinuti. Baterija se skida ovako, stisne se od crveno, izvuče. Da se ne povrijem, da vam objasnim na brzinu. Znači ima ovu zaštitu, logično. Ovo je konkretno ploča standardna koja dođe sa njim. Znači, koliko se vidi, 150 puta 10 puta 1,6 mm, 24 zuba. I ovdje piše šta sve može da sječe. Cirkular, ploča se skida pomoću ovog imbus ključa. Ovdje držite to se lako skida, to ćemo kasnije objasniti. Ovo je znači za ovaj ovdje dio je da možete ovu zaštitu pomjeriti. Spajanje za usisivač zbog prašine. Ovdje imate da možete nakositi ovo. Znači, ovo odvrnemo. Možemo sad zakrenuti da ide pod nekim uglom, konkretno ugao od 45 stepeni i kad upalimo to reže pod uglom od 45 stepeni. Stavljamo znači postoje to što se tiče ugla rezanja u odnosu na ravnu površinu. Sad ćemo mi to da i jednostavno je prilično. Znači ne treba nikakav alat dodatno granični otpust. Jeste. Znači graničnik ide ovdje. Odvrćemo da može graničnik da uđe. Sad s koje strane želite, lijeve ili desne. Na graničniku postoji mjere, tipa želite 10 cm, podesite tu, zavrnete graničnik i sada kada režete odavde do ovde 10 cm. Znači to je graničnik. Podesite dubinu, ipak se dubina može. Znači
ovdje, ovo otpojite, ovako, i imate ovdje dugmence, koliko se vidi, stisnete to i izvučete ovaj dio. I ovdje imate graničnik koliko je to u dubinu, znači od 0 do 43 mm tu. Podesite i kad završite s tim samo ovo vratite i ovo opet stisnete. I to je to. Kao što ste vidjeli, par stvari sam izrezao čisto i ja da vidim kako to radi, pošto nisam prije palio cekular uopšte. Znači isjekao sam neke ove od palete, neke što sam našao. Znači ovo je neka prilično mekano drvo. Isjekao sam još ovu daskicu. I ovo, znači neke letvice. Znači sve je to u principu mekano drvo i to ide baš fino. Znači u slučaju da se odlučite za ovo, znači ovaj ručni cekular, nećete pogriješiti. Stvarno. Znači, laganje, fino leži u ruci, može se fino gurat. Ima čak i ovu LED, znači diodu, koja, kao što vidite, svijetli fino i obasjava vam to gdje radite. Sad je jedina stvar koju nisam uspio još uraditi je da odvrnim ovu reznu ploču. Baš je stegnuto, a ne bi da se silim nešto sad na njoj. Ova rezna ploča što dođe s njom, sa cikularom, je za sad dobro za ovo što ja radim, znači neko sitne neke stvari. Ono što nisam radio je da režem ivericu, da vidim kako bi to išlo, ali evo, možemo i to sad da probamo.
možemo reći da ivericu baš lijepo sječe. Baš lijepo sječe. Znači, kao što vidite, baš ravan rez. I nije pokidano. Nešto puno, očekivao sam da će biti puno gore. Ovo je prilično dobro. Prilično. Mislim, ne može se porediti sa ovim pravim industrijskim pilama koji je baš sitan zub, ali prilično je dobro. Znači, s ove strane ne primijeti se ništa. Baš ništa. I ovo je, pretpostavljam, strana koja ulazi u nju, a ovo je strana koja izlazi, pa samim tim ima puno više ovih pokidanih dijelova. Ali ovo je prilično dobro. Znači, ovo je baš dobro. To nije. Šta jest? Iskreno, ja sam prezadovoljan s ovim ručnim cirkularom.